Пошкудо регионысо артист-влак республикысе йоча да самырык-влаклан театр Риддерын сценыште шке мастарлыкыштым ончыктат. Михаил Сеспель лӱмеш Чуваш самырык театр «Большие гастроли для детей и молодежи» федерал программе почеш Марий Элыш толыныт. Михаил Сеспель лӱмеш Чуваш самырык театрлан 57 ий лиеш. Тушто тӱрлӧ ийготан-влаклан спектакльым шындат. Репертуарыштым ончалаш гын, тӱҥжӧ чуваш калыкын спектакльже кумда верым налеш. Театрыште руш, йот классик-влакын произведенийышт почеш постановкым шындат. Нуно спектакльым чуваш да руш йылме дене модыт. 57 ий жапыште ты театрын артистше-влак Российыште гына огыл, йот элыштат лийыныт. А Йошкар-Оласе зритель-влаклан чуваш театрын артистше-влак «Репка ден недоросль» постановкым конденыт. Молан «Недоросль» спектакль? Тиде пьеса йоча-влакым туныктымо материалыш пурен. Тугеже школ-влаклан кугу полышым ышта манын кертына. Мемнан дене тиде спектакль сайын эрта. Йоча-влак куан кумыл дене вашлийыт. Молан манаш гын, Митрофанушка нунын йолташышт. Тудын семынак эрге-влак ынешт тунем, ӱдырым налнешт. Но туге гынат тидлан мутым кучаш логалеш. А весыже уэмдыме «Репка» спектакльым конденна. Республикысе йоча да самырык-влаклан театр Риддер кажне ийын Чуваш самырык театрыш лектын коштеш. Теният «Большие гастроли для детей и молодежи» программе кышкарыштак самырык театрын артистше-влак «Приключения Чиполлино», «Гадкий утенок» да «Вишневый сад» спектакльлам ончыктеныт. Шошым ыле правительство кӱкшытан тыгай театр-влак дене вуйлатыше-влак дене погынымаш. Сандене тиде погынымаш деч вара лектын ыле тыгай темлымаш. Самырык театр-влак дене, кудыжо йоча-влаклан пашам ыштат, иктеш вашкылым ышташ. Сандене тидын деч вара тиде проект шочын. И тиде проектышке ме, конечно, кушко ме ондакрак миен тӱкнена. Тиде кудыж дене ме уже пашам ышташ тӱҥалына. Сандене тиде кок театр и ушныс, тунам ме Чуваш театр дене кылым ыштышна, нуно мемнан дене. Сандене тиде проектым ме кутырен келшымле кум спектакль дене ончыкташ, тыге ыле икымше тӱҥалтыш проектыште. Сандене нуно тышке кум гана мемнан дене спектакльым ончыктат. Йоча да самырык-влаклан кугу гастроль-влак программын географийже моткочак кумда. Калининград гыч тӱҥалын Владивосток марте, Севастополь гыч Петропавловск-Камчатский марте. Программе кышкарыште 2017 ий мучаш марте 100 театр постановка-влакым ончыкта. 77 олаште илыше-влак Российын тӱрлӧ регионласе театр-влакын 140 утла спектакльжым ончен кертыт. Каласен кодыман, тиде тӱҥ шотышто, вот кудыжо проект почеш пашам ыштена, тиде мемнан Россий кӱкшытан тӱвыра министерство кӱшеш. И ӱшанен кодына, что умбакыжат тыгай проект-влак шуйнаш тӱҥалыт. И ме тиде проект-влак дене лишыл регионышко гына огыл, кумда тӱняшкат лектын кошташ тӱҥалына. Сандене куанен каласыман, тиде проектлан мыланна оксам пуат, декорацийым, артист-влакым намиен шукташ. Тыгакак эше тиде проектын ик тыгай уло ужашыже, кунам зрительлан 70% оксам, кудыжо ме кучылтына, тудым мыланна тӱвыра министерство Россий кӱкшытан пӧртылта. Сандене тиде тӱҥ шотышто тыгай кугу рушманла поддержка именно самырык театр-влаклан, кудыжо йоча-влак дене пашам ыштат, кудыжлан кызыт чынак тиде жапыште изишак йӧсырак, йоча-влак поснак шке шочмо йылме дене огыт кутыро, а кутырат поснак руш йылме дене. Но тиде дене ме тӱҥалына тыге гынат, но национальный йылме-влак дене ме тоже тыгакак пураш тӱҥалына тиде программышке и ӱшанен кодына, что руш йоча-влакат марий спектакльым ончаш тӱҥалыт, чуваш йоча-влакат руш спектакльым ончаш тӱҥалыт. Тидын дене пырля ме моткочак виян кылым ышташ тӱҥалына. Каласаш кӱлеш, чуваш театрын артистше-влак кокла гыч южыжо икымше гана огыл Йошкар-Олашке толыныт. Садланак нунын мутышт почеш изиш куштылгырак, зритель-влак лишыл улыт. 2-шо гыч 5-ше да 9-ше гыч 12 октябрь марте нуно Марий Элын олалаште спектакль-влакым ончыктат, а тиде Йошкар-Олаште, Волжскышто, Козьмодемьянскыште, Звенигово олаште. Мый театрыште 1972 ий гыч пашам ыштем. Тымарте Йошкар-Олаште эше лийын омыл. Мыйын уныкам лу ияш. Кодшо ийын тудо шке классше дене пырля тышке толын каен ыле. Йошкар-Ола нерген куан кумыл дене каласкален. Мый тидлан ӧрынам. Но толмекем ужым, чынжымак мотор вер. Марий ден чуваш театрысе артист-влакын вашталтме гастрольышт сай лектышым ончыктен. А тидыже спектакльым ончаш толшо-влак гычын койын. Организатор-влакын палдарымышт почеш вес регионласе артист-влак дене вашлиймаш у шонымашым шочыкта да театр сымыктышлан утларак кумылаҥда. Ончыкыжым вес регион гычат театр-влак толыт манын ӱшанена, вет тиде кугу кӱкшытым да опытым пуа.